בעזר השם מסכת נזיר דף כ"ז, מיר שטייען דף כ"ו עמוד ב', בערך זעקס זיבן שורות פון אויבן, אמר רב הונא אמר רב, די גמרא איז מרחיב נאך סוגיות ארום די מורא'דיגע הלכה למשה מסיני, וואס מיר האבן געלערנט אז רבי יוחנן האט געזאגט, א נזיר וואס האט איבערגעלאזט מעות סתומים, לאמיר זאגן ער איז אוועק פון די וועלט, און יעצט די מעות סתומים, דאס הייסט ס'איז דא געלט וואס איז נישט אויסגערעדט געווארן אויף דעם חטאת עולה שלמים, נאר ס'איז מ'האט עס מנדב געווען, מ'האט עס מקדיש געווען אז ס'זאל זיין אויף די קרבנות פון די נזירות, איז דא א דין אז יפלו לנדבה, די גאנצע געלט, הגם אז ס'איז אריינגעמישט דארטן חטאת אויך, און נארמאל איז מעות של חטאת גייט צו ים המלח, הלכה למשה מסיני מעות סתומים יפלו לנדבה, זאגט די גמרא אמר רב הונא אמר רב לא שנו אלא מעות, נאר ביי מעות איז געזאגט געווארן די מושג אז ס'איז יפלו לנדבה, באלד וועלן מיר זען אדער יעדע אנדערע זאך וואס איז עומד אז מ'זאל עס פארקויפן גלייך, אזוי ווי געלט, אז ס'איז עומד לימכר לאלתר זאגט די רא"ש, אבער אבל בהמה הרי היא כמפורשת, לאמיר זאגן א נזיר האט איבערגעלאזט דריי בהמות סתומים, בהמות סתומים, נישט מעות סתומים, בהמות סתומים, דעמאלס איז די הלכה איז אז ס'איז אזוי ווי מפורשת. יעצט לאמיר פארשטיין, ס'איז נישט פשוט צו פארשטיין די טייטש, וואס מיינט אז א מענטש האט מקריב האט מקדיש געווען בהמות און ס'איז סתומים? וואס איז די גרויסע קשיא דא? אז למעשה איז דא דריי קרבנות וואס א נזיר דארף ברענגען, א כבשה פאר א חטאת, א כבש פאר א עולה, און א איל פאר א שלמים. איז אויב אזוי, וועלכע סתומים דא? אז אויב ער האט מקדיש געווען די דריי ווייס איך שוין זייער גוט, חטאת עולה שלמים, ווייל מען קען עס נישט איבערקערן, ס'איז א כבשה ס'איז א כבש מיט א איל, יעדער איינער האט א אנדערע סארט. און אויך פרעגט תוספות אויב ס'איז געווען אזוי אז אפשר טאקע אפשר האט רב הונא אמר רב געמיינט צו זאגן הראוי לחטאת חטאת הראוי לשלמים שלמים הראוי לעולה עולה, און דאס מיינט ער צו זאגן כמפורשת אז מ'זאגט נישט אז אלעס זאל זיין עולות נאר יעדע איינע האט איז כדינו. ס'קען נישט זיין אז דאס איז דאס, ווייל דאס איז א בפירוש'ע משנה, די גמרא ברענגט עס דא, און וואס שוין דא, כ"ז עמוד א' אויבן, דתנן רבי שמעון גמליאל אומר, א מענטש וואס לאזט איבער אזעלכע דריי, דאס דאס איז וואס מ'טוט. איז מ'קען נישט, ס'קען נישט זיין אז מ'רעדט אז ס'איז געווען דא אזוי קלאר. ווייל ערשטנס לכאורה איז דאס נישט סתומים בכלל, און צווייטנס איז א אפענע משנה וואס מען טוט מיט דעם, ולכן זאגט תוס' טייטש, וואס מיינט רב הונא אמר רב וועגן וואס רעדט ער? ס'רעדט דא אז א מענטש האט געהאט דריי, א מענטש האט געהאט קרבנות וואס זענען בכלל נישט ראוי אויף נזיר, תוס' זאגט לכן נראה אז מען רעדט דא בבהמה דלא חזיא לנזיר, כגון ג' פרים או ג' שעירים. שעירים איז בכלל נישט דא ביי א נזיר, פרים איז בכלל נישט דא ביי א נזיר, דריי בהמות וואס דער מענטש האט מקדיש געווען די נזירות, אבער מען קען עס נישט ברענגען פאר א נזירות. אה? דריי אקסן. וואס מיינט מפורשת? ס'מיינט. און וואס מיינט דאס? ס'וועט האבן א דין אזוי ווי מפורשת בתערובות, אונז האבן געזען נעכטן אז ס'איז דא איינע פון די סארטן מפורשות וואס איז דא איז, נישט אז ס'איז קלאר דאס חטאת דאס עולה דאס שלמים, נאר ס'קען אמאל זיין למשל ביי מעות האבן מיר עס געזען אין די גמרא, אז די מעות זאלן זיין לחטאת לעולה ולשלמים. וואס דעמאלטס איז געווען א מחלוקת ראשונים, אבער תוס' שיטה אויף אזא סארט מצב איז, אז די גאנצע זאך גייט צו ים המלח, ווייל ס'איז אריינגעמישט חטאת און און ס'האט נישט די דין פון סתומים. און איך ווייס נישט וואו די חטאת געלט ולכן די גאנצע זאך גייט מספק צו ים המלח. דא זאגט תוס', דאס וויל רב הונא אמר רב זאגן. מעות סתומים יפלו לנדבה. אבער לאמיר זאגן דו האסט דריי בהמות, און די דריי בהמות דא, איז איז ס'איז בדומה צו געלט אז ס'איז סתומים, ס'איז פר, איך ווייס נישט וואס. יעצט דער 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 מצב פון די בהמות וועט זיין אז אלע בהמות וועט מען דארפן וועט דארפן גיין לאיבוד. ווייל ס'האט א דין אזוי ווי מפורשות. אלע פון די בהמות וועט דארפן גיין לאיבוד ווייל ס'האט א דין אזוי ווי ס'איז מפורשות. אפילו והולכין לאיבוד, אזוי זאגט תוס', וואס איז דאס הולכין לאיבוד? וואס נע, די ווארט איז אזוי, פרעגט ער, ס'איז דאך בכלל נישט מפורשות, ס'איז נישט מפורשות, ער האט נישט געזאגט חטאת, ער האט נישט געזאגט, ס'איז סתם, ס'איז דריי פרים. פארוואס קען מען, די תירוץ איז, מען רעדט דא די נשמה פון די סוגיא, די תירוץ איז, הערט גוט, באמת איז דאס סתומים, ער האט נישט געזאגט אויף דעם חטאת עולה שלמים, ער האט סתם געזאגט לקרבנות נזירותו, ס'איז אמת סתומים, רב הונא אמר רב זאגט, אבער וואס וואלט מען געטון ביי סתומים ווען נישט וואס איז דא הלכה למשה מסיני? א מענטש האט מחליט געווען אז די בהמות זענען לקרבנות נזירותו, נישטא קיין הלכה למשה מסיני. דו ווייסט וואס וואלט געשען? איך וועל דיר זאגן וואס וואלט געשען. איך פארשטיי אז איינער פון זיי איז א חטאת, און איך ווייס נישט וועלכע, און אבער ס'איז אריינגעמישט זיכער א חטאת, דאס איז איינער פון די קרבנות פון א נזיר. און די הלכה פון א חטאת איז אז ס'גייט לאיבוד. ווייל חטאת, ווייל חטאת שנתכפרו בעליה איז חטאת שמתו בעלים איז מתה. איז דאס איז וואס איך וואלט געטון מיט סתומים מיט געלט אויך איך וואלט אלץ געלייגט אין ים המלח. נאר וואס ביי געלט איז דא הלכה למשה מסיני. רב הונא אמר רב וויל סך הכל זאגן ביי בהמות איז נישט דא קיין הלכה למשה מסיני. איז הגם אז בעצם איז דאס מוגדר סתומים. אבער די הלכה וועט זיין אזוי ווי מפורשות בתערובות. וועט שוין זען באלד וועגן שפיר, נאך א שורה גמרא, ס'איז אויך די נשמה פון די סוגיא, דאס הייסט אז מיר ווילן דן זיין יעצט, וואס דו פרעגסט איז, וואו די קו? די תירוץ איז דערוויילע, וואס די גמרא זאגט דא איז, איך ווייס נישט, אין לך בו אלא חידושו, דאס איז די יסוד, ביי מעות סתומים איז דא הלכה למשה מסיני אז איך קען יא נוצן די גאנצע, וואו איך האב נישט קיין הלכה למשה מסיני, איז דארף איך, איז אריינגעמישט זיכער דא חטאת אפילו איך האב נישט דא קיין ווארט חטאת. פרעגסטו אז בהמות איז בעצם אויך שווה כסף, ער פרעגט אין מסכת קידושין זעט מען שווה כסף הרי הוא ככסף, און בהמות איז אויך שווה כסף, זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, אמר רב נחמן, הא דאמרי בהמה הרי היא כמפורשת, לא שנו אלא תמימה, אבל בעלת מום הרי היא כסתומה. ענטפערט די גמרא א תירוץ אויף אייער קשיא. אט אזוי, אז, און דאס איז אויך א תירוץ אויף דיין קשיא, וואס איז די גדר, בהמה, מעות, וואס איז זיין שפיר, וואס איז זיין עופות, די גמרא זאגט זייער קלאר, בעצם מעות איז געזאגט געווארן אז מעות סתומים יפלו לנדבה, אין דעם רעיון וועט אלע שווה כסף וואס איז עומד לימכר אויך האבן די זעלבע הלכה, פארוואס אויך געלט? ס'ארט מיר נישט אז די בהמה לעבט, און איך בין זיך נישט דערשראקן אז ער רוקט זיינע פיס, ער איז ער איז א שוויות פון געלט, ער איז ממש אזוי ווי כסף. דו ווייסט וואו די גאנצע דין פון רב איז? ביי א בהמה וואס איז א וואס איז א ראויה לקרבן בעצם, און ער האט קדושת הגוף, און ווייל ער האט קדושת הגוף קען איך אים נישט פודה זיין נאר אויב ער באקומט א מום און דערווייל האט ער נישט קיין מום, ער איז נאכנישט עומד לימכר, מינוט, איך קען אים נאכנישט פארקויפן, ער איז נאכנישט שווה כסף, אה! דאס דאס איז די נשמה, איז קומט אויס יעדער זאך וואס וועט זיין עומד לימכר מיד וועט נכלל ווערן אין דעם הלכה למשה מסיני, ווייל דאס הייסט מעות, דאס הייסט מעות, יעדער זאך וואס איז נישט עומד לימכר מיד, איז דעמאלס די הלכה אז ער איז נאכנישט מעות, ער קען זיין מעות. איז תוס' רעדט ארום זייער געשמאק, ער פרעגט אבער איך האב דאך איינגעזעצט אז ס'איז א פר אדער א שעיר, ער זאגט א פר מיט א שעיר קומט נישט אריין ביי נזיר בכלל, וועלכע קדושת הגוף רעדסטו דא? ער איז ער געהערט נישט דא, ער איז זייער ווייט, זאגט תוס' אויף דעם, בסדר אבער ס'איז ראוי אויף עפעס, ווייל ער איז ראוי אויף עפעס קרבנות האט ער א דין אזוי ווי קדושת הגוף און ער ברענגט מקורות אויף דעם פון תמורה. יא, נאך ס'איז קדושת הגוף און ס'דארף האבן א מום. און וויבאלד עס דארף האבן א מום, איז ער נישט דומה צו מעות. יעצט, וואס ער ברענגט דא, א הוספה פון רבינו תם תוס' איז, ס'איז בנוסף וואס מיר האבן געזאגט, זאגט רבינו תם א שיינע הוספה'לע. מיר האבן טאקע זייער שיין מגדיר געווען, מעות מיינט מעות וכל דבר שעומד לימכר מיד, און אלע אנדערע זאכן, למשל א קדושת הגוף'דיגע זאך וואס מען דארף ווארטן פאר א מום, איז נישט עומד לימכר מיד. אבער פארוואס האט מען געמאכט אז דער גדר זאל זיין אז ס'תלוי צו ס'איז עומד לימכר מיד? ווער זאגט אז דאס איז דער זאך? איז מ'קען זאגן אן רבינו תם, ווייל איך וויל עס געבן א נאמען מעות, און דאס איז א סברה אז דאס איז דומה צו מעות. אזוי מיר דארף פארשטיין, אויב נישט איז דאס נישט דומה צו מעות. רבינו תם זאגט נאך א חשבון. ער זאגט אז אויב א זאך גייט דא זיך דרייען די וויילע ביז מען גייט עס פארקויפן, איז קען זיין אז ווייל ס'דרייט זיך דא וועט זיך ארויסכאפן פון די מויל פון די בעלים די ווארט חטאת אויף איינע פון די פרים. א אינטערעסאנטע סארט סברה. ער זאגט אזוי, כיוון דשהה אצלו לזמן מרובה חיישינן, אולי ס'איז אין די סוף פון די תורה, אולי נתן ליבו להזכיר שם חטאת על אחת מהם, אך לא בירר. קומט אויס ער איז נישט אינגאנצן סתומים. ער טראכט עפעס חטאת אויף דעם, אפשר יענער זאל זיין א חטאת, ער זעט מיר אויס א גוטע חטאת. יא, אבער ברגע וואס, ברגע וואס עס ווערט ארויסגעזאגט די ווארט חטאת, איז שוין, איז שוין, איז שוין געענדיגט. דאס איז א אינטערעסאנטע סברא רבינו תם, איך דינג זיך נישט מיט אייך. אבער לאמיר צוריק גיין צו די גמרא, איז נאכאמאל, לאמיר מסכם זיין, מעות סתומים יפלו לנדבה, מעות, נישט נאר נאר, בהמה בעל מום סתומים, איז אויך יפלו לנדבה. אויב זיי זענען שוין בעלי מום איז אויך יפלו לנדבה, אויב דער מענטש האט מקדיש געווען דריי בהמות, פרים אדער שעירים וואס זענען סתומים און זענען קדושת הגוף ווייל זיי האבן נישט קיין מום, איז דעמאלטס נישט דא די דין פון יפלו לנדבה, וואס יא? לכאורה אלעס וועט דארפן גיין לאיבוד, ווייל ס'איז אריינגעמישט דא א חטאת. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. אבל נסכא לא, מיר האלטן ביי די ווערטער, די אבל איז כאילו די גמרא הייבט אן נאכאמאל, ס'הייסט מ'גייט צוריק אויף די משנה, געשטאנען אז מעות סתומים יפלו לנדבה, אזוי ווי מיר האבן געזאגט אבל בהמה לא, זאגט מען נאך א זאך וואס איז דומה צו בהמה וואס איז נישט דא די דין פון יפלו לנדבה, נסכא, וואס איז די טייטש פון די ווארט נסכא? א שטיק זילבער, אזוי נסכא דרבי אבא, א שטיק זילבער, וואס וויל די גמרא זאגן? די גמרא וויל זאגן אז א נסכא איז נישט א זאך וואס איז עומד לימכר מיד. די גמרא וויל זאגן א זאך וואס די מענטש וואלט אליינס נישט געכאפט, און דאס געבן א קנעטש זאלסט כאפן, אז ס'איז נישט געלט, געלט איז עובר לסוחר, דאס איז די רעיון, ס'איז יא, דאס איז ס'איז דא צוויי גירסאות אין די רא"ש, לויט איין גירסא איז אין שומתו ידועה, דאס הייסט אזוי לייגט מען אריין די ווארט שאין, מיט וואס פונקט איז ער אנדערש אז איך אז איך נוץ אים נישט פאר געלט, ווייל איך ווייס נישט פונקט וויפיל ער איז ווערט, עס קומט אויס כדי צו אים נוצן איז א גאנצע פרשה, מען גייט אים שאצן, מען גייט מחליט זיין, איך קוק איך האנדל נישט מיט דעם. וואס איז עומד לימכר מיד? ער גייט ער גייט אריין. אויב ס'איז א זאך וואס איז שומתו ידועה, און ס'איז ממש אזוי ווי געלט, וואלט עס געווען בדומה צו געלט, אבער נסכא נישט, ווייל נסכא, אזוי זאגט דער רא"ש לפי די גירסא וואס מיר האבן דא, ס'איז א זאך וואס מ'קען זיך טועה זיין ווייל ס'איז כמעט געלט, ווייל ס'איז זילבער און אמאל די מטבע איז אליינס געווען פון זילבער, דאס מיינט מען ארויסצוברענגען, א מטבע איז געלט, א נסכא איז נישט געלט, עס איז א שטיק, און דאס נוצן נישט מענטשן אזוי ווי געלט, און דאס אינו עומד לימכר מיד. קומט אויס, לאמיר עס אויסרעדן אויף אידיש, א מענטש איז געגאנגען און ער האט מקדיש געווען דעם נסכא לצורך קרבנות נזירותו, דאס איז וואס איז געשען. מילא ביי בהמות, די בהמות האט ער געזאגט זאלן זיין. ביי נסכא מיינט עס ער האט געזאגט אויף דעם נסכא אז ס'איז פאר די קרבנות. וואס וועט זיין די הלכה? אז ער גייט צו ים המלח. רבותי מיר קענען גיין אנדערע האבן שוין פרובירט. יא, ער קען גיין אין ים המלח טרעפן נסכא דרבי אבא. פארוואס? שטיקל זילבער האט מען געדארפט אריינלייגן דארטן. לפעמים. זאגט די גמרא ווייטער, רב נחמן בר יצחק אמר, אפילו נסכא. אויף דעם דינגט ער זיך, ער זאגט נע, נסכא איז יא אזוי ווי מטבעות, אבער וואו וואלט איך מודה געווען, אבל ספר של קורות לא, דאס הייסט קורות וואס זענען סדורות זו על גבי זו, און זענען מוכן לבנין, און אזא סארט זאך איז די דרך, איך זאג די לשון פון תוספות, די דרך איז להשהות עד שימצא אדם הצריך לקנותם לצורך הבנין, ס'איז א זאך וואס ס'מאכט זיך נישט יעדן טאג, איך דארף האבן א מענטש וואס דארף האבן דאס. יא. ס'דא אזעלכע סארטן, למשל מאכלים, אדער אנדערע זאכן וואס ס'גייט אלע טאג, ס'פארט, ס'גייט. ס'גייט נישט אזוי, מ'דארף טרעפן דעם פאסיגן קונה. אמאל אמאל איז דאס שווערער ווי ווי סתם א דירה, אפילו א דירה ביז דו טרעפסט די פאסיגע וואס זוכט דאס, ס'איז דארף אסאך רב שייעלעס ביז מ'איז מצליח צו טרעפן די פאסיגע דירה. על כל פנים, לסיכום הדברים, די יסוד בלייבט די זעלבע, די פרט ביי נסכא קען מען דן זיין, תוס' זאגט, מ'קען דן זיין צו ס'איז עומד לימכר מיד צו ס'איז אינו עומד, איז אויף נסכא דא א מחלוקת, ספר של קורות זענען אלע מסכים אז ס'איז אינו עומד לימכר מיד. שוין, אמר ליה, שוין האט מען געענדיגט מיט די פרטים, די כלל איז אבער זייער קלאר. אמר ליה רב שמעון בר אשי לרב פפא, און לאמיר געדענקען די צוויי נעמען, זיי דינגען זיך, מען דארף כאפן דעם שקלא וטריא דורכאויס די סוגיא, ער מיט ער, ער פרעגט פון רב פפא, מאי טעמייהו דרבנן, די ווארט רבנן מיינט ער די דריי וואס האבן יעצט דערמאנט, רב, רב נחמן, רב נחמן בר יצחק, דאמרי מעות ולא בהמה, ולא נסכא, מעות ולא ספרא, בקיצור, ס'איז דא א יסוד. וואס איז פשט אין די וואס האבן געהאלטן דער יסוד? ער פרעגט אבער די גאנצע יסוד, אלא מעתה זאגט רב שמעון בר אשי מעות ולא עופות. לאמיר קלערן וועגן א אנדערע זאך, לאמיר זאגן עופות. א מענטש האט מקדיש געווען עופות, סתומים, נישט געזאגט עולה חטאת נישט גארנישט. לכאורה זאל עס זיין אז קדושת הגוף זאל זיין דומה צו בהמה, און ס'זאל נישט זאגן, ס'זאל נישט געזאגט געווארן דער דין אז סתומים יפלו לנדבה, און מ'זאל דארפן לייגן אז ביידע עופות גייט אין ים המלח. לאיבוד למתא, פרעגט די גמרא וכי תימא הכי נמי, אפשר טאקע אזוי ווי מ'זאגט מעות ולא בהמות זאל מען זאגן מעות ולא עופות, ניין אלא הא דאמר רב חסדא אין הקינים מתפרשות, ס'דא א מימרא פון רב חסדא, רב חסדא זאגט אזוי, יעדע מאל א זב זבה יולדת מצורע איינער פון די גייט און ער און ער ער קויפט א קן, זיי דארפן האבן צוויי עופות, איינע לחטאת איינע לעולה. יעצט וועלכע איז לחטאת און וועלכע איז לעולה? איז רב חסדא זאגט, ס'איז דא צוויי זמנים וואס דעמאלטס קען מען מחליט זיין דאס איז די עולה דאס איז די חטאת, און שפעטער אויב מ'וועט מאכן די בלוט פארקערט ווערט עס פסול, איינער איז למעלה מחוט הסיקרא איינער איז למטה מחוט הסיקרא, ווען ווען איך וויל קען איך זאגן דאס איז די חטאת דאס איז די עולה? ניין. אדער אלא אי בלקיחת הבעלים אי בעשיית הכהן. ווען דו קויפסט עס קענסטו עס קויפן לכתחילה זה לחטאת זה לעולה, אויב דו האסט עס נישט געטון דעמאלטס איז דאס טמון ביז דער כהן איז עוסק אין די עשיה, און ווען ער איז עוסק אין די עשיה קען ער דעמאלטס מחליט זיין תוך כדי, דאס איז א חטאת דאס איז א עולה. אבער עס מוז זיין איינער פון די צוויי ווען ער האט עס ארויס, איינער פון די צוויי זמנים. פרעגט די גמרא, אמאי הא מעות גמירין לה? די גמרא פרעגט אז דא זעסטו אז ס'איז דא די מושג פון סתומין אויך ביי עופות. יעצט לכאורה איז דאס א מדרש פליאה ממש, ווייל איך פארשטיי נישט וואס איז די שייכות צווישן די צוויי זאכן, מיר רעדן אויב א מענטש איז געשטארבן און ס'איז געבליבן סתומים, און איך וויל וויסן וואס איך זאל טון מיט דעם, איך גיי עס נישט נוצן נישט אויף חטאת און נישט אויף עולה, איך וויל נאר וויסן אזוי קיץ המזבח לנדבה, אדער איך וויל וויסן צו איך דארף עס הרג'נען, ווייל עס איז איך האב א פראבלעמאטישע עופות אזעלכע וואס זענען איבערגעבליבן, און איך וויל וויסן צו עס איז געזאגט געווארן הלכה למשה מסיני הפיל לנדבה, אדער איך טו איך מעשר אז איך האב נישט קיין בעלים. וואס וואס האט דאס צו טון מיט רב חסדא? רב חסדא רעדט נישט וועגן רב חסדא ברוך השם דער מענטש איז חי וקיים ער איז דא, און דער מענטש מען וויל גיין מקריב זיין, די שאלה איז נאר ווען מען קען זאגן די נאמען, וואו די אויספיר פון די קשיא דא? תוס' ענטפערט, תוס' איז שפעטער דף כ"ז, תוס' זאגט, ביסט גערעכט, תוס' פרעגט נאך א קשיא, ער זאגט בכלל וואס פרעגסטו אויף רב חסדא כאילו ער האט מחדש געווען אז מען קען אוועקשטעלן די נעמען אדער בלקיחת הבעלים אדער בעשיית הכהן, ס'איז משניות מפורשות, ס'איז אלטע נייעס אין נאך פלעצער, מען גייט עס עפעס אפפרעגן פון ר' נחמן? ס'איז א קשיא אויף ר' נחמן ווייל ס'איז א משנה וואס זאגט עס. ולכן זאגט תוס' אז די קשיא איז געווען מתוך די לשון וואס רב חסדא נוצט איז משמע אז די עופות קענען האבן א שם סתומים ביז די עשיית הכהן לגבי נאך דינים אויך. דאס הייסט ער רעדט טאקע בעיקר ווען מען שטעלט אוועק די נעמען כדי צו וויסן די בלוט גייט אויבן אדער אונטן פון די חוט הסיקרא, אבער מתוך דבריו איז משמע אז די עופות אויב מען האט נישט אוועק געשטעלט חטאת ועולה פארדעם וועט עס האבן א דין סתומים ביז די עשיית הכהן, אויך לגבי אז אויב די בעל הבית שטארבט האט עס א נאמען סתומים ומעות סתומים יפלו לנדבה. ווי זעט מען דאס אין זיינע ווערטער? ווייל די לשון זיינע איז אין הקינין מתפרשות, לכאורה וואלט געדארפט זיין די לשון אין הקינין א לשון פון קבע, ס'ווערט נישט נקבע, מתפרשות איז די כאילו די פארקערטע פון סתומין, און רב חסדא איז כולל בלשונו אז לאמיר זאגן מ'האט דעמאלטס נישט געזאגט, האט עס א דין ווי סתומים. ס'האט א דין. האט א דין ווי סתומים מיינט אויך יפלו לנדבה. ס'איז אזוי ווי משמע מתוך דבריו, נישט ווי אונז האבן געלערנט אז ביי עופות איז בכלל נישט דא די דין פון סתומים. דאס איז די גמרא'ס קשיא. זאגט די גמרא וכי תימא, שוין, דאס איז די קשיא. מיר גייען אריבער כ"ז עמוד א'. אמר ליה, דאס פרעגט רב שימי בר אשי צו רב פפא, לאמיר מסדר זיין אין קאפ פונקטליך וואס איז די קשיא אן די פרטים אדער די מבנה. די רבנן, רב נחמן רב, רב נחמן בר יצחק האבן געזאגט אז די דין פון מעות סתומים יפלו לנדבה איז נאר אויף מעות און נישט קיין שום אנדערע זאך. ער פרעגט, איך האב א ראיה אז די דין פון סתומים איז אויך דא אויף עופות. אמר ליה, האט רב פפא צוריק געענטפערט, ולטעמיך, דו פרעגסט כאילו עס איז א קשיא אויף זיי פון רב חסדא, הא דתנן ס'איז דאך דא א משנה, רבי שמעון הא דתנן רבי שמעון גמליאל אומר, לאמיר זאגן א נזיר האט געברענגט דריי בהמות, הביא שלש בהמות ולא פירש, ער האט נישט געזאגט וואס איז וואס, און אזוי ווי מיר האבן אויסגערעדט אנהויב דעם שיעור, א כבשה איז פאר חטאת, א כבש פאר א עולה און א איל לשלמים. איז אויב ער האט נישט געזאגט איז ממילא הראויה לחטאת תקרב חטאת, לעולה תקרב עולה, לשלמים תקרב שלמים. ס'איז דא אזא משנה, אמאי, אויב מ'וועט לערנען ווי דו ווילסט, וואס הייסט ווי דו ווילסט? רב שמעון בר אשי וויל כאילו בויען פון רב חסדא אז ס'איז יא דא די דין פון סתומין ביי בהמות ביי ביי עופות, ער וויל זיך דינגען מיט די רבנן. די גמרא בעצם ס'גייט ליגן אין די גמרא'ס תשובה וואס דו פרעגסט, אבער וואס די גמרא זאגט דא איז, דו דו רב שמעון בר אשי וואס דו פרעגסט אז פון רב חסדא זעט מען אנדערש, וואס ווילסטו טון? דו ווילסט זאגן אז נע, יעדע זאך וואס איז סתום איז יפלו לנדבה. יעדע זאך וואס איז סתום יפלו לנדבה. פרעגט ער, אבער דו וועסט זיך מוזן א עצה געבן מיט די משנה. דאס איז סתומים, און דאס איז נישט יפלו, און דא שטייט אז ניין, אז ס'האט א דין אזוי ווי מפורשת. הא אמרת דו ווילסט זיך לערנען אז בהמה לאו כמפורשת דמיא. יעצט, ווייל לויט אויב מ'וואלט געזאגט אז ס'האט א דין פון סתומים, וואלט מען עס נישט געקענט גיין מקריב זיין. דא זעט מען אז ס'האט יא א דין פון מורשת, איז א ראיה צו ר' נחמן מיט רב מיט די אלע פון די משנה, דא זעט מען אז אפילו אז איך האב דא א בהמות, אנטשולדיגט, אפילו איך האב נישט בפירוש געזאגט די נאמען, אבער וויבאלד אז ס'איז נישט מעות, ולכן איז די הלכה אז ס'איז. ולכן איז די הלכה אז ס'איז נישט יפלו לנדבה, ווייל בהמות איז אנדערש. די עיקר קשיא איז אז די סתימת לשון המשנה איז משמע אז פון זיך אליינס ווערט נקבע די שם. פון זיך אליינס. וואס ר' שמעון בן גמליאל? ר' שמעון בן גמליאל וואס ביי די מעשה רעדט, ער האט נישט מפרש געווען. נע, כ'על אייך מסביר זיין. אפילו אויב ער לעבט, אבער אויב ס'האט א דין אזוי ווי סתומה, קען מען עס נישט מקריב זיין פון זיך אליינס אן בפירוש קובע זיין א שם. מ'דארף צולייגן די שורה. דא גראדע רעדט ר' שמעון גמליאל אז ער לעבט. איז די קשיא נישט פון ר' שמעון גמליאל אז ס'וואלט געדארפט זיין יפלו לנדבה. אבער די קשיא איז, ס'האט א דין סתומה צו א דין מפורשת. איז די קשיא איז אז דא זעסטו אז ס'האט א דין מפורשת, לכאורה פארוואס זאל עס נישט האבן א דין סתומה? לויט דיר רב שמעון בר אשי וואס דו האלטסט אז דין סתומה גייט ארויף נישט נאר אויף מעות נאר אויף אלע אנדערע זאכן, די תירוץ איז אז ס'איז יא נאר אויף מעות, אזוי זעט מען דא. יעצט די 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 קושיא איז אוודאי לאמיר זאגן די מפרשים פרעגן אז לכאורה וואס די קשיא, קען דאך זיין אז דער מענטש איז געגאנגען און מ'האט קובע געווען א שם, יעצט ביי די הקרבה און רב שמעון בר אשי מוז זיכער מודה זיין צוליב די אלע משניות אז מ'קען יעצט קובע זיין א שם, איז כאילו וואס האסטו געטראפן ר' שמעון גמליאל? אז אז מ'מאכט פון אים א חטאת פון אים א עולה פון אים א שלמים? וואס איז די פראבלעם? ס'איז געווען סתומה ביז יעצט אזוי ווי ר' שמעון בר אשי וויל לערנען אז ס'איז יא דא א גדר פון סתומה, און יעצט איז עשיית הכהן, און דער כהן איז שיינערהייט, מאכט ער אים א חטאת אים א עולה אים א שלמים, וואס איז די פראבלעם? זאגן די מפרשים די קשיא איז וויבאלד אז ס'איז משמע אז אפילו די כהן איז בכלל נישט קובע שם. ווייל ס'שטייט הראויה לחטאת חטאת. ס'שטייט נישט זאל די כהן גיין און זאגן אז ס'איז א חטאת. וואס איז די פשט? די פשט איז אז איך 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 זאג נישט אז ער האט א גדר פון סתומה בכלל. ער איז נישט סתומה. דאס איז דאס זעט מען ר' שמעון גמליאל בכלל, און איך קען ממילא אן קובע א שם קען איך אים שוין גיין מקריב זיין. לויט דיר וואלט אז סתומה איז געזאגט געווארן נישט אויף מעות נאר אויף אלעס, וואלט ער געדארפט זיין מוגדר אזוי ווי סתומה, און אויב אזוי דארף איך קען איך אים נישט מקריב זיין, איך קען נישט מקריב זיין בהמות סתומות. זאגט די גמרא, אמר ליה, האט רב שמעון בר אשי צוגעענטפערט, וואס איך האב געהאלטן, וואס איך האב פריער געפרעגט אויף זיי איז יא ריכטיג, וואס דו פרובירסט מיר אפפרעגן פון ר' שמעון גמליאל איז נישט ריכטיג, ווייל דו האסט צוזאמגעשטעלט זאכן וואס האבן נישט קיין שייכות. התם, ולקח ועשה אמר רחמנא, אי בלקיחת בעלים, אי בעשיית כהן. זאגט ער אזוי, ווען איך האב געפרעגט פון עופות, פון וואו האב איך געפרעגט? פון רב חסדא. דאס איז געווען רב שמעון בר אשי'ס קשיא. נו, דארטן איז דא א הלכה אז ביידע זענען ראוי אויף יעדע איינע פון זיי, די תורה זאגט אויב מען האט עס נישט מברר געווען אנהייב, קען עס די כהן מברר זיין שפעטער, און עס הייסט סתומים. און איך האב געהאט א ראיה פון דארטן אז ס'איז דא א דין פון סתומים ביז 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 שפעטער. דאס האט רב שמעון בר אשי געוואלט אויפווייזן. ווייל ס'איז א גזירת הכתוב ולקח ועשה אז לו יצוייר דו טוסט עס נישט ביי די לקיחה, קען עס נישט ווערן נתברר ביז די עשיית הכהן וואס דאס מיינט אז ס'בלייבט סתומה. און איך האב געוואלט ברענגען א ראיה צו מיר אנטקעגן די אלע חכמים אז ס'איז דא א דין פון סתומה ביי אנדערע זאכן אויך לאו דווקא ביי מעות. א מינוט. שוין, זאגט די גמרא מיר גייען אריבער כ"ז עמוד ב', אבער וואס הכא, אנדערע ווארט נמי הכא, מי מצית אמרת הדין הדין דחטאת תקרב עולה, מ'קען דאך נישט זאגן אזוי, ווייל הכא נקבה הכא זכר. דאס איז וואס דו האסט פרובירט ענטפערן אז מ'קען נישט פרעגן קיין קשיא און מ'קען נישט צושטעלן צו רבי שמעון בן גמליאל. רבי שמעון בן גמליאל האט גערעדט ווען ס'איז כאילו פון זיך אליינס מפורש וועלכע איז וועלכע, ווייל דאס קען נאר זיין א חטאת און דאס קען נאר זיין א עולה. איז אויב אזוי קען מען נישט ברענגען קיין ראיה ווען איך האב ווען איך האב מקדיש געווען בהמות וואס זענען פרים אדער שעירים, ווייל דארטן האב איך נישט קיין שום ראיה אויף דארטן קען זיין אז אזוי ווי איך האב געהאלטן אז ס'האט באמת יא א דין סתומים. עס קומט פאר דעם האט מען געזאגט די שקלא וטריא קען מען זיך צומישן, ס'איז דא דריי בבות אין די שקלא וטריא, רב שמעון בר אשי'ס קשיא צו רב פפא, רב פפא פרעגט אויף וויל אים ענטפערן מיט א קשיא, און רב שמעון בר אשי זאגט וואס דו ווילסט מיר פארענטפערן מיט א קשיא, דיין קשיא איז נישט קיין קשיא, אויב אזוי בין איך גערעכט אז איך קען פרעגן פון רב חסדא, איז אויב אזוי צוויי שיטות בדבר. אזוי איז געגאנגען די שקלא וטריא. איז לאמיר מסכם זיין די גאנצע גמרא. אז ס'איז געווען פיר בבות. אנהויב האבן די רבנן געזאגט אז ס'איז דא א דין נאר ביי מעות, נישט ביי בהמה, ביי בהמה תמימה, נישט ביי נסכא, לויט איין שיטה, און נישט ביי סבוע של קורות, ביי די אלע זאכן איז נישט דא דער דין. צווייטע בבא רב שמעון בר רש"י זאגט וואס עפעס? איך מיין אז ביי עופות איז אויך דא די הלכה. און רב שמעון בר רש"י בלייבט האלט זיך מיט זיין קשיא. פארוואס? ווייל איך האב געזען אז רב חסדא זאגט אז לו יצוייר מען שטעלט נישט אוועק די נאמען גלייך, האבן זיי א נאמען סתומים. איך האב חייבי, רב שמעון בר רש"י פרעגט פון נישט ביי נזיר, ער זאגט לאמיר זאגן איך וועל זיין ביי מענטשן וואס זענען מחויב צו ברענגען א יולדת, לאמיר זאגן איך שטעל עס נישט אוועק גלייך, האט עס א גדר פון סתומים, אויב דעמאלטס איז ער געשטארבן, פשטות האלט איך אז ס'איז יפלו לנדבה, איך האלט אז ס'איז אויך דא ביי עופות, און אויב אזוי איז דאס דא ביי בהמות פון פרים אויך, אזוי האלט ער, עופות, בהמות, פרים ושעירים. האט רב פפא אים געפרעגט, דו ווילסט זאגן אויך עופות אויך בהמות? בהמות שטייט בפירוש רבי שמעון גמליאל אז ס'האט נישט קיין גדר פון סתומים, מ'קען אזוי מקריב זיין א ראוי לחטאת אזוי. זאגט רב שמעון בר רש"י זייער קלאר, נע, אוודאי אויב ס'איז כבש כבשה איל, בין איך אויך מסכים אז ס'האט נישט קיין גדר פון סתומים, ווייל ס'איז ממילא דאס אן א כבש א זכר, וואס איך דינג זיך מיט די חכמים איז אויב ס'איז פרים מיט שעירים. עד כאן. דאס איז די שקלא וטריא. זאגט די גמרא מתיב רב המנונא, ומי אמרינן בהמות בעלת מום כסתומי דמיא. יעצט גייט מען צוריק. וואס האבן די חכמים די רבנן, עס הייסט רב, רב נחמן, נחמן בר יצחק, וואס האבן זיי געזאגט? בהמות בעלת מום איז יא אזוי ווי מעות, דאס איז שוין לכולי עלמא. בהמות בעלת מום איז עומד ומכור מיד. תא שמע, קום לאמיר פרעגן א קשיא, כיצד אמרו, מיר האבן געלערנט שפעטער אין דף ל' שטייט, כיצד אמרו האיש מגלח על נזירות אביו, די ווארט מגלח מיינט ער ברענגט די קרבנות, ס'איז דא לפעמים א מושג אז דער טאטע האט מפריש געווען די קרבנות און דער זון קען עס ברענגען פאר זיין אייגענע נזירות, ס'איז א חידוש נפלא, ווייל נארמאל אויב א מענטש האט געמאכט א קרבן פאר זיך, ס'איז לשמו, מען קען נישט, צווייטער קען עס נישט ברענגען, אבער ס'איז דא א מושג אז ביי נזירות קען יא זיין אזא סארט זאך, ווען ווען איז דא אזא סארט זאך? זאגט ער בזמן שהיה, מען דארף גורס זיין אביו נזיר, אן הוא מיט דאס, בזמן שהיה אביו נזיר, והפריש אביו מעות לנזירותו. ומת, ואמר הריני נזיר על מנת שאגלח על מעות אבא, איז ער האט זיך אונטערגענומען די נזירות פון אנהייב לכתחילה נאכדעם וואס ער איז שוין געווען מעות אבא, און ער זאגט מיינע קרבנות זאלן קומען פון יענע מעות אבא, יעצט ווען נישט אז ס'איז דא הלכה למשה מסיני אויף די זאך ספעציפיש אז מ'קען עס טון, וואלט עס נאכאלץ נישט געארבעט. פארוואס? ס'איז א מעשה מה שכתוב בתורה סארט זאך. איך וויל מאכן נזירות אז מ'קען נישט נעמען יענעמ'ס געלט, יענעמ'ס געלט איז געווען מעות שמתו בעליה פון די מעות. אבער די הלכה למשה מסיני איז לפעמים קען א קינד ברענגען פון די קרבנות וואס די טאטע האט מקריב פאר זיין אייגענע נזירות מקדיש געווען. דעמאלס מעג ער נעמען די מעות שהפריש אביו און ער קען עס נוצן פאר זיין נזירות. יעצט מ'דארף אויסרעדן, די ברייתא דארטן פירט אויס, אבער לאמיר זאגן ער איז שוין געווען א נזיר, ווער, וואס איז ער? די טאטע מיט די זון, נאכדעם שטארבט די טאטע און לאזט איבער מעות סתומים, איז און די קינד קומט און ער זאגט אה, איך איך הריני מגלח מיט די מעות סתומים פון די טאטע, וועט דאס נישט ארבעטן אפילו נאך די הלכה למשה מסיני, ווייל דו האסט זיך אונטערגענומען א נארמאלע נזירות, קענסט נישט יעצט כאפן א טרעמפ און זאגן אה, מיינע קרבנות זאלן קומען פון די געלט מעות סתומים וואס מיין טאטע לאזט איבער, דאס שטייט אין יענע ברייתא. איז היו לו, זאגט די ברייתא, איז די ברייתא ממשיך, היו לו מעות סתומות, איז יפלו לנדבה. דאס הייסט וואס זאל מען יא טון מיט די געלט וואס דער טאטע האט איבערגעלאזט באופן וואס דער קינד קען עס נישט נוצן, די געלט וואס דער טאטע לאזט איבער מעות סתומות איז יפלו לנדבה. היתה לו בהמה מופרשת. דאס הייסט ער האט געהאט דריי בהמות וואס זענען קרבנות, קלאר, חטאת תמות, עולה תקרב עולה, שלמים יקרבו שלמים. זאגט די גמרא מאי לאו, אפשר ווען ס'שטייט בהמה מופרשת וועט עס אפילו מיינען אפילו בעלת מום, אפילו אויף אזא סארט אופן איז וואס? אה, איז באמת וואס וואס איז די טייטש פון די ווערטער בהמה מופרשת? ער האט נישט געזאגט וועלכע זאל זיין א חטאת, ער האט געזאגט סתם, אבער עס האט א דין פון מופרשת ווייל ער ווייל ער אה? יא יא, ער ער האט אויסגערעדט דריי בהמות, ער האט גענומען בהמות, אבער ער האט נישט, ער האט נישט געזאגט וועלכע זאל זיין וועלכע. וויל די גמרא זאגן, ס'קען זיין אז מ'רעדט דא אפילו ביי פר, ס'קען זיין אז מ'רעדט דא אפילו ביי אזא סארט אופן. יעצט, די גמרא וויל איינזעצן אז מ'רעדט אפילו ס'איז געווען א בעלת מום. דאס איז די עיקר נקודה. לאמיר זאגן איך האב בעלי מומין. און איך האב בעלי מומין, איך ווייס נישט וועלכע איז וועלכע, איך ווייס אז דא דא אריינגעמישט א חטאת א עולה מיט א שלמים. איז אויב אזוי וואס קומט אויס? אז ס'האט א דין, און וואס זאגט די ברייתא אויף דעם? די ברייתא זאגט אז ס'האט א דין פון מופרשים, נישט אזוי ווי סתומים. דאס פרעגט די גמרא, די גמרא פרעגט, שטייט דא א מענטש האט מפריש געווען בהמות, פריער האט מען געזאגט אז בהמות בעלות מום איז אזוי ווי מעות, דא וויל די גמרא פרעגן איז א ראיה אז נישט, ווייל שטייט אין די ברייתא אז די בהמות האבן א הלכה חטאת עולה מיט שלמים, מען זאגט נישט יפלו לנדבה. פארוואס האט מען געהאלטן אז ס'רעדט זיך אפילו ביי א בעלת מום איז אזוי ווי אסאך שקלא וטריא'ס פון די גמרא. יא. יא, די שיטה מקובצת זאגט אז די חשבון איז אזוי, ווייל היות אז מען רעדט נישט אז ער האט בפירוש געזאגט וועלכע איז וועלכע, נאר סתם אז ער האט געזאגט, ער האט אויסגערעדט אז ס'זאל זיין פאר מיינע בהמות, איז משמע אז ס'האט נישט געדארפט זיין ממש ראוי, קען זיין אפילו ס'איז נישט געווען ראוי, ער האט געהאט בהמות. יא. ס'איז שקלא וטריא, זאגט די גמרא לא תמימה. מען רעדט נישט וועגן בעלת מום, נאר מען רעדט וועגן א תמימה, לו יצוייר ס'איז א בעלת מום, איז יפלו לנדבה, ווייל בהמות בעלת מום איז אזוי ווי מעות. דאס איז די גמרא'ס תשובה. זאגט די גמרא אבל בעלת מום כסתומה דמיא, איז מאי מעות, פארוואס האט די ברייתא אנגעכאפט מעות, אז אויב ס'איז סתומה יפלו לנדבה, לימא היתה לו בהמה בעלת מום יפלו לנדבה. דאס הייסט, אז די אז דו קוקסט גוט, איז די ברייתא האט מחלק געווען צווישן מעות תומים מיט בהמה. מעות תומים יפלו לנדבה, האסט געהאט א בהמה מופרשת, איז דעמאלטס דאס איז חטאת, דאס גייט עולה, דאס גייט שלמים. אויב אין די בהמה אליינס איז דא א חילוק צווישן בעלת מום מיט תמימה, וואס איך קען מאכן לחלוק וליתני בדידה, זאג אז אין בהמה אליינס איז דא צוויי. מאי מעות לימא היתה לו בהמה בעלת מום יפלו לנדבה, ענטפערט די גמרא הכא נמי, בעלת מום למאי קדישא לדמי דמי היינו מעות. דאס איז געזאגט א גאנצע צייט, א בהמה בעלת מום איז סתם א שווה כסף. איז אויב אזוי נישט דא קיין קשיא. עד כאן.